Mirib maan ngalih sai potongné luungné cara cang. Wih. Yang yén polih batin bakso, melian bodingan. Liang kayun Ida Ratu. Tumbén jani titiang ngigel medal uling Puri Agung. Aduh. Kayun Ida Ratu sareng sami, né jelema apa sapa bolang luluk nih, Ratu. Samian naneng penonton. Kekuluk kaluk. Titiang tan purun nglanjutang ngigel. Nyanan titiang kadéna nyamané nyanan. Jakti, Ratu. Tumbén panggih titiang penabuh titiang. Niki tiang kangen kén tukang kendang. Duang tiban ten ketemu. Duang tiban tiang ceng ten gamel. Merag-meragang tukang kendang. Berag macedut. Grepe-grepe limana. Dén panggul lé bayi dasa. Tiang sing bani. Yén panggul lo magamel tiang sing bani. Yén panggul agane oké lah. Masih gini. Apa aja orang udah dong cablak gitu. Ih, dong Déwa Ratu. Mawawah-wawah liang manah titiang Ratu. Tur maning bangga titiang. Ritatkala ring puri ring jeroan wénten karya plebon, dibilang sini patah sara titiang. Wénten karya kadi mangkin. Titiang polih galah ngaturang ayah. Rauh iriki bengong titiang metung ring pidabdab karya. Yadian kawéntenan ring puri titiang panyeroan ngaturang ayah mriki tetep suksma aturang titiang ring Ratu angga puri sareng sami. Wau rauh titiang ring jeroan. Ya, mau cablak niki. Inggih Ratu, titiang tangkil. Ya, nu idup. Kanten Ratu. Men, tumben tepuk tiang. Nah, apa kalau nunas kopi? Nénten, titiang sampun aja. Menapi? Téh gaénang. Inggih dados. Téh manis. Ah, sampunang titiang icénin téh manis. Soalnya titiang sampun manis. Cemet. Idong-idong puang. Téh manis, men téh napi? Téh tawar. Nénten Ratu. Men téh apa kal tunas? THR. Hampir tigang masa di jalan noni ngigel jati tu. Biasanya doké dumun. Ini dok. Ini. Dan nak lingsir. Sibuk. Ida sampun nyanggra titiang. Jati. Titiang. Mapangan. Siki titiang liang aturang ayah mriki. Kalih titiang mapangan. Dados titiang diampun tua ketemu sareng Ida. Semalih sampun melinggih Ida. Indayang Ida sakari ulaka. Kari anom, kari truni, titiang kari bajang. Bisa titiang dados rabi. Éwér, éwér tukang gamel. Dok, tuang. Bang, dadong ibur kapah-kapah. Dingeh mara sulingé luung. Eh, jan tukang sulingé niki. Oh, niki yang pakai kacamata? Ah, bukalah kacamatamu bila kau ingin memandangku. Perlu kau sembunyi, curi pandang, ludung. Ah. Cangkemné makenyem, basangné begerimut. Cepok tukang suling. Patuh ragané cara suling. Nah, mangkin Mémék nunas kén tukang suling. Tolong jebos ingatkan masa lalu Mémék. Nggih, soalnya Mémék cara pidan tahun 80-an tan ada nén HP, kaleng HP apa tan ada. Ya cara mangkin nak petunang HP. Kéngkén angkuk-angkuk mi. Yén cara mangkin nak petunangan pragat di HP. Eh, Ratu, memiskolan. Dan riki, cewekné bénten di Bandung. Di nangkong. Cek samian sibuk pengayah riki Ratu. Riko liang manah titiang. Yén cara mangkin samian nganggén HP. Yén tunangan ini cewek riki, né cowok di Bandung, ngidang saling kejengitin, saling memikin. Yén cara pidan ten. Nak truna-truna pidan, memodal suling besik. Gaéné wah ngintip. Ijo kaya, tadi mangkin di kamar mandi, bah inget cres, inget cres. Pidan keduka deh kaya. Tahun 80 kan. Tiang kaya keduka deh. Tiang lah tunangan, wah, bagus. Bagusan ben bedik raksasa. Walaupun tahun tiang uling duka deh, ya nyelekep di bongkol jago. Tiang mau kesiap, ait, ini jelema apa lubak gitu. Walaupun tiang tuun, bogal manis. Pesu ampun suling-sulingan. Contohnya nangkes. Ini Mémék sulingan apa pidan? Tuh mau kado Méméknya. Tertarik. Do, talala, do, talala. Dep, dep. Jentit nih. Antit, tit, tit. Do, talila, do, lalila, tit, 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 tit. Tit, tit, tit. Uluk-uluk tukang suling. Amun jati ten ada ten munyin suling gitu. Mesin tit, tit, tit. Tut, tut, tut. Bakat uluk-uluk tukang suling. Inggih Ratu, titiang ngajuh matur. Ring Ratu, Ida dané titiang sareng sami Ratu penonton. Uling lantai 1 kantos lantai 3 nonton. Suksma titiang sampun kayun nonton. Napi malih wénten karya mangkin. Nika, wah, lantai kerau belah nika to. Eh, adi mara kok tiang bapak. Eh, padahal pun uling tunian, munyin lagi ningan. Wow. Aduh, nah, nah, tuh, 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 tuh. Pak, mau makadu-kadu nih tuh. Padahal seger saja. Jani adi kumat penyakit tiang enak. Nah, tuh, tuh, kumat sakit tiang. Tawang penyakit tiang. Sakit tiang binatang merayap. Unik cicak napas. Tuh, ya orang. Kéngkén jani kimik niki. Bilang arep kelod pegat munyi tuh. Tan dados arep kelod, artiné tiang dadi nyeldetin, Pak. Nah, tiang arep kemu, Bu. Kirimik-kirimik, Bu, Pak. Ih, bagi kan kita cablak majalan gitu. Ampura, Ratu Ida Dané tiang sareng sami. Nika nah sangkaning kadi atur titiang wau. Liang tan kadi-kadi manah titiang. Polih titiang aturang ayah ritatkala wénten karya prebon sané mangkin. Puniki galah becik kadi titiang Ratu. Suksma malih pidan sira ja wénten madué karya. Napi ja karya drué? Yadiastun Ratu ring makerab kambe renah titiang Ratu. Serawis sida Ratu. Malih titiang terbayang. Mentimun pakai tumis ada gula, ada semangka. Kalau dicium pakai kumis sebulan masih terasa. Aduh, aduh, tan percaya pun ring atur titiang, aduh. Lebih percaya. Ini. Ampura, titiang lantur matur. Ampura, ampura, titiang panyeroan rauh tangkil mriki. Kadi-kadi manah titiang wénten titiang melah mau besik luh kembung. Tanya lagi titiang Ratu, yén sampun ngaturang ayah, sampun sayaga, yén sios aja ngaturang ayah, tanya tan sayaga. Pun suba kayas medem menu tuh, magejaran mriko ring sarén kauh. Eh, dija ya tuh. Tinggal kan di palang ojek tuh. Rai. Rai, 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 nyuwe. Halo kan. Tenang ibu dija nih. Di puri, di jero. Bekalung kan. Nyene, nyene, nyene. Nyene, nyene, kéngkén jatene mula sing kena menyingingetin, no. Bang udah mengingetin ben matakon. Yé Ratu, né suba luh kembung nyén kadén nyi. Oh, luh kembung. Nah, kéngkén nyet téh, gelur-gelur selak gelung. Nah, kéngkén nyet, nah, kéngkén nyet sing tawang itu. Uling tuni cang ba makita pesu basiaga nyi ditu tuh. Ratu uling tuni anti paal bangocet. Oh, uling tuni nyi bangocet ditu tuh. Nah, yén kéto ngoyong, ngoyong, ngoyong nyi ditu malu nasang, Rai. Kacang apa nyelangket di kolong. Melangai bawa bajang aturang ayah mai. Kéngkén carané penampilan pertama pang menarik, pang cantik. Lautang, lautang déwék lo. Oh, sangane. Nah, pang kéto suba nyiriang déwéké liang, liang aturang ayah lo. Yé, Ratu Luh nak bulan dua kapabuin benyang ayah di puri. Pang suba dabdab, suud mapayas, suud mapusung, pang nyurarin, pang cantik lo. Hei, hei, os. Laut dong. Dana sama. Nah, Déwa Ratu. Menawi akéh mula sing kena apa nyi ngingetin? Sing kena apa ngingetin? Sing kena apa nyi ngingetin timpal nyi né? Sing. Duh, kéto carané awak ngatur ngayah mai ke puri. Apa kéngkén? Jani cang ngidih kenyit ledekan dini pekejang penontonné, terutama né istri-istri. Wah, cantik-cantik gelis ayu. Mirip maan ngalih saih potongné luungné cara cang. Wah. Ya, bas. Maksudnya? Bas kegeeran tadi jadi. Geer kéngkén. Né ratu, cuari gén. Mani ngalih saih, luungné potongné cara cang. Bonang iba palu pang jelas cingak kéné ratu sareng sami. Bonang iba oyong. Pang berak cang nak sempet saja néné. Kasar maan ngatur ngayah pesu uling gelung kori cang penyakit ati. Uling dunia cang berpikir di tengah. Apa pikir lo? Ngidang pesu uling gelung kori apa sing gitu kena aja. Né jani kaplak ke dini misi undang ada nang duang tali dia. Coba pikir. Ada ah. Coba pikir pang sing ruwet otak ah. Bang kéngkén carané. Pang sing berpikir pang énggal ka betén. Kéngkén. Do majalan. Man? Luluk kan di bawah itu. Énggal ka betén. Tut. Pas. Pekerjaan lu. Ija lakon. Dadais. Dada gambar apa yang undang-undang. Cang laksan benton né. Adi ya. Nyanan kadén ada linduhnya. Siap. Yolas dari sini makan. Nah. Kon ben mesek malu. Nah, stop. Ngoyong, mejujuk. Ngoyong ditu. Kéné yang lima. Pang mawibawa, mana? Pang mawibawa, pang jelas cingak. Sik, dua, telu. Ibarat lemah brengsek kadang. Dia jelema gedé-gedé menyang boreh kadang. Dah kita caranya aja yang gedé maan mirip ngalih saé. Kéweh. Ada mah kada kéweh apa? Iratu Anggo Puri sampun listuayu sareng sami kalah. Terus? Karena potongan luh lain daripada yang lain. Oh, potongan yang lain, yang lain tepuk ni. Dini sing maan ngalih saé. Man dija nyi ngidang? Johang. Dija to? Di swarga. Di swarga? Iya, daliannya di swarga caranya. Dedari. Dedarinya to? Kén. Kén? Sulasi. Oh, iya di swarga ada madan dedari Kén Sulasi. Dedari Kén Sulasi. Man yén cang? Dedari. Dedari nyén? Kén. Kén. Kén Bang Jare. Ini orang dedari, menek bangun penampung. Jag magenep hitungan ni. Jelas. Jag repot ngurusin bangkiang cang. Repot. Jani cang ngorahin kén nah. Apa? Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakitang bangkiang. Cocok. Petakon malu kén cang apa cang ngawin mai ngatur ngayah sing aba bangkiang. Hah? Apa ngawinang sing aba bangkiang? Sangkala cang sing aba bangkiang, ulian bangkiang cang nu makadé di bengkel kawan ni. Oh, bangkiang makadé. Pokoknya cantik. Kadang-kadang tuun pang sing magejaran. Sing magejaran sing masalah. Takutnya keles nah sih. Matiang, matiang, ampun, matiang. Adi jak mipit ya dia. Ampura niki. Ini baru penabuh brengsek adané. Brengsek. Tawang preginone nak gegian aja gambalan dunian kuluk mekeran di dapur didian mangkukan. Wah, brengsek, kuluk. Ampura niki Ratu Ida Dané sareng sami sané sampun rauh nonton wenginé mangkin, titiang nunas sampunang tegang. Hah? Maksud? Santai manten titiang jelema niki nggih. Cang harus matur tejenyi né sesai ajak cang. Nu gén makesiab. Jelas makesiab. Tunian tawangi mareng dini nu di jaba. Oh, kéngkén. Makejang apa dané Ida Dané né tengké. apa? Adi makesiab, adi tengkejut. Bukan nyi pesu uling di mobil. Iya, orang penyapa Swastiastu, makejang. Swastiastu, durusang. Begitu cang mara aneh batis cang, Tun. Begitu? Pemakejang, makesiab. Adi ya? Meh Ratu ne pasti nan corona teko. Tapi sing masalah dong. Harus sabar. Awak ayam bersyukur cang nutug nyi mai ngaturang ayah. Oh. Tuang tiban tengah cang maplenem jumah ngoyong pules kan. Kangguang yang penting seger. Kanti berag cang kene. Jadi Bu, dumun dugan dereng corona kene sing potongan titiang. Dugan tonden ada corona sesai ngatur ngayah ngigel. Oh, subur. Subur ajengan maan nunas, pica padane pica sesesari maan nunas. Dugan to tawang nyi kuda berat badan cange. Kuda berat badan. Dugan to 100 kilo berat badan. 100. Kaplak ada corona duang tiban ngoyong jumah. Bas sing ngelah. Bumi krisis. Pipis sing ngelah kalangor meli nasi. Yen sing pisaga megaenang sing makan. Ratu jani bareman, orderan ke ngatur ngayah di puri. Ya so, cang terima telepon langsung cang ke warung ngengeh bas. Ya so, ngengeh bas, coba mak bahasa ke rumah jang, jang. Begitu? Sing bani cang nyakan. Ada sing bani nyakan, ah? Aman payu ngigel bong, ada sapa aman mayah gitu kena cang. Artinya dugas gumi nu normal. Ngigel sesai, nunas pica man, sesai man, subur hidup, Pak. Subur. Berat badan 100. 100. Kaplak corona 2 tahun. Krisis gumi. Krisis. Beli beras sing nyidang. Sing nyidang. Makan bedek-bedek. Bedek-bedek. Turun berat badan. Turun. Ulian 100 kuda tadi. Satak, aduh. Tapi ane sebet encang ne paling simalu ane sebet encang ne teh unduk ke bajang encang ne. Oh, oh. Adi suba wayah bajang cang tonden masih maan ngalih ane madan jodoh. Jani madak pang ledang sesuunan dini di Puri Carang Sari, pang dini cang mapica jodoh. Tapi cang dadi bajang sing munafik ngaba kebajangan. Maksudnya? Potongan cara cang bes munafik ben ngaba aman maan ngalih. Oh, cocok. Jani mumpung dini ngatur ngayah jeg dini obral barangnya mudah-mudah. Barang apa tuh? Jadi mulai pokok nih kan kangguang. Barang ini oyongan bangkuluk sing ya lek-lek. Jadi, Gua tawang dayane pasti bocah guling kucian matan lo kamu. Ampura madaken je, Bos. Sira wastane. Nikang jelema matakon iki. Sira wastane. Tang. Anak Agung Gede Anak. Ini paling mawibawa. Pandangan pertama begitu menggoda. Iya, jujur, jujur, Kak. Gimana jelema? Suksma Ratu, sesuunan ini akan melinggih di kiring puri. Jani bocah angkel dadi rabi dini. Ajan apa ngawenang keto? Apa? Uling tunian mara neket cang rini langsung nyeledet. Om Dewa Ratu. Ida? Ini mana jelema? Beliau di Semarang. Hah? Hujan gerimis di ujung pandang. Artinya? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Sada mangkin sapuniki atuh, Gung Aji. Yolas titiang matur. Hah? Ambil titiang nih. Yolas. Ah, jelema apa? Adi kan cara nanyang beberak dia. Yen kayun Palungguh langsung ambil titiang anggen rabi. Galungan sampun nampak. Hah? Pun dados tampah. Jadi kene nah, cang ide tulung kene. Apa, apa? Mumpung luung nyi matimpal ngajak cang. Jelas luung. Aturan ida pang kayun ngambil cang. Ida cang lemesan pang kayun ida nyuang luh. Jadi cang ide kene suud ngitung-ngitung anak muani. Iya, daripada nglemesang luh. Adenan ibu cang pedidi. Ngoyong, ngoyong. Adi ngoyong. Awak suwung makere berangkat ke dalam puri. Bang, jangan kali nak muani. Jadi cang ide kene aturan ida. Yen kayun ida orang hidup cange sederhana, sing demen hidup kemewahan. Iya. Mame tahu geratu. Sanajan rabi. Wenten mriki. Pada titiang sampun kenian do titiang nak. Iya namun iki swabawa, Ratu mawibawa. Pas sampun rabi, listu ayu. Madya renggiang. Yen kantos Palungguh Ratu ngayunang niki. Manahang titiang edan. Edane kengken? Nika ten sama dengan ngutang kene nuduk cungklik. Apa dong? Ngutang kene jegeg nuduk kucit. Batur ring Ida orang. Inggih. Idup cangé sederhana. Ulah-ulah atu. Satmaka anggén ngicalang bunyep. Maksudnya? Iki, ambil. Malah jebos kenalang sareng rabi. Mangda nyak makriya kan manten basangipun. Kenalang sareng rabi drué, sampun usan makenalan rabi ranjingan ka gedung. Ah, mencang. Niki lebang ring kanan. Udah kéné. Bayun tiang ibu maplisan. Pasti lén kayun itu. Apa kayun nang itu? Adi dua céléng itu magending. Di bisanya titiang ngimpi ngajak beli, beli, beli bagus mengajak menambung mengalih bulan. Ratu Metiktok, panyeroan drué Ratu. Napa kan dia tahu? Ilang gendéngan dia, empuk apa bocahnya? Bayuné macepol liman, titiang ikebat titiang ulung manyuké. Beli. Beli Nyoman Jaya Prana. Misi Jaya Prana. Ya, niki, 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 cang makeneh dadi layon sari. Mangkin, mangkin numun. Ampun mulai kerauhan nih. Jak sibuk yang ngerayu Déwa Agung rong jani kéngkénan cang bangun nih. Jati tuh. Dadi nak gedé negak gampang bangun sing ngidang. Apa sing ngidang bangun? Yo, misi Metiktok. Ini adanya memancing di air keruh. Memancing mula kenyataannya sing ngidang bangun. Lemah daya. Sekarang iki dongeng. Niki nyinaya, titiang ngiring Palungguh Ratu majodoh. Sané mangkin titiang nunas, sapasira makta HP kamera, tolong foto juga. Mau potong ya, tidak? Oh. Lawan apa? Pre-wedding. Dong Ratu Rai. Nggih. Mara gisi cang tangan Idané. Oh. Kal ngiring mafoto. Begitu? Kaplak. Ada blingbing matanem. Muni bersih nih. Blingbing matanem. Apa? Kebing-kebing selangkaman. Pasti menafsu Ida ngajak cang. Satu jaja. Jaja satu jaja. Sampunang menang kénten, pang ten titiang ngenah buduh padidi. Saja ya, aduh. Yolas. Yolas tuh. Oh, iya. Goyang bedik. Mangda uning mantan titiang dué. Iki aku kan jaga jarak santai mantan titiang sampun lepas. Iya, itu mah jejah itu. Bilang kita manguan Bali. Stop, stop. Kemudian jaga aneh goyang aku. Ya goyangnya kau cara ngepok bulat. Apa nang kita nangong? Pang mantap dong, eh. Yolas. Bas lebihan protes. Yén kayun atuh sareng-sareng masolah. Ibu banyak niki, kalau jebos amplop bagi dua tuh. Eh, itu bobogan. Jangan sendan bobog, biar itu sugih. Nggih, kita, Mbok. Hah? Pokoknya minjem maan nunas amplop ya bagi dua. Seken nih. Seken. Pang asa? Asa. Carané magi? Itu amplopné cang pesu. Aduh, makanya jangan aku coba ini tuh. Bilang kita bangkuan dari. Berarti ini dua gong stres. Jelema tulah. Yang sing ditulah kenyataan, padahal baturan goyang adi cekene. Kan cang sing enak ada. Nang kenyang ya ada sunat sumbangan tolong ke rumah sakit jiwa. Amin, Jan. Ajan. Langsung, langsung kamar mandi, Mas. Nih, nih, sedang bangun. Bilang kita membuat dari, Sekali, sekali. Sekali kéngkén. Pada bapak tinggal jemak cang ajak ngigel. Oh, kéngkén, kéngkén. Ampunang, Bu. Adi ya? Tiang nak gelem-gelem. Masa gelem? Bapak sehat, nak? Gelem. Gelem kéngkén. Asam urat kumat. Yang dari kang ngigel, kéngkén, Bu. Kenapa niki kang salah? Kalau ke kamar mandi. Makejang kalau ke kamar mandi. Jadi kéné carané nyang rayuan sing ngidang gendingan sing mempan. Maksudnya? Sing bocor, cang mai ngatur ngayah ke puri, jadi jangan ngatur ngayah tari pergaulan. Ah, tari joget nah penglengkap ayah-ayah lo. Sané mangkin titiang nunas niki majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami pamekas sané lanang-lanang. Nggih. Sapasira ja kayun ngibing polih hadiah gratis saking Yamaha spesial. Sekali menginap satu hari satu malam di hotel mewah di Pura Merajapati. Baru mas, baru kalau orang mana dia apa tepuk tangan, padahal orang nginap di Rajapati. Kemarin tadi pergaulan. Inggih, Ratu, inggih, Ratu. Kan kayun, Ibu, kan kayun. Napi sungkan, sungkan. Ah, sungkan. Napi penyungkan, napi penyungkan. Oh, diabetes. Ah, sané séhat, sané kén niki, né, ya. Ah. Ah, ajin sayu mriki. Mriki. Ah, mriki, mriki, Ji, mriki, Ji. Pang polih ngaturang ayah mriki, mriki. Padahal né sing cocok ngigel. Adi sih? Tukang bakso. Tukang bakso aja ngigel. Iya, nak, serba bisa, Ji, ya. Stop. Again, again. Ampun, ampura, ampura. Ampun makelo ngayah niki. Iya, Ratu. Oh, ampun makelo. Mangkin kan tawang, men adi sing sempat ngumbah batis. Apa ya kegiatan? Kenyang, kenyang. Kenyang yén polih batin bakso, melian body kan. Tapi ampunang Citra Black. Citra White tuh, Mas. Citra bocah perawadan, ya. Nah, nah, kamu. Jangan ada aja. Ampun bersih saja loh. Jangan. Jangan lesen lano. Sing diri dong, Mas, lesen lano. Mana jo? Marah ajak ngigel, bang, lesen celana. Saling ajak sirap, ketelon nanya-nanya. Yang banyak, Bang. Mana, mana, mana? Jeg répot san jogédé, nah. Ternyata brengsek san dagang bakso. Brengsek kan? Orang ini pengin jogéd, ada cara jogéd. Tersinggung jadi. Jelas, cang tersinggung, ini cang ini kayaknya aturin apa ini? Cerewet saja, Ji, jogéd, Ji. Jana. Anggap dia ampun, ampun ngerti. Kena, Ji. Becik sangat keberatan, ingat jeneng jogéd niki. Maksudnya? Mangkin pang becik, kayuné ibing. Ampunang jogéd, cingak. Mana, Bang? Lampu, cingak. Tadi dong. Pikiran jogédé ulung uling ampingé. Apa dong? Mapel-pelan. Anggap jogédé jegég kita aja. Ini. Apa nih? Sudah, sudah. Inggih, suksma. Inggih. Saja tukang bakso sing ngulat-ngulat dan cepupul kan di tangan. Ngiring Ratu ngaji. Oh, Bi. Ini marah aja. Jadi bisa lo nyana sing pulas-pulas kalau mah. Inggih. Balik, balik bisa nonton. Mula penyeroan wanian niki, Ratu. Ya, begambar lah. Cepat manggen ngiring ida. Cara medah aja tuale. Aja yang berani. Top, top. Jangan itu. Ada jebos, urusan dia jangan dong ayah. Kalau itu jebos tuh, lunas nomor WA. Pokoknya jangan jatuh cinta ini, ini. Eh, pimpinan, yén lu pengpulih, yén banyak tungkil ke pulih. Hah? Motor apa mai paling ngalang? Eh, sing apa kan? Man? Pokoknya cang yang spesial ke ngaturin itu motor. Motor apa? Boleh galah jam 1 siang tuh. Jadi tuh niki serius nih. Kamu dia, kamu dia, kamu dia. Eh, ketemuan di ring Gianyar ring showroom Yamaha nih. Ih, sombong. Kalau tumasan X-Max. Gede-gede itu. Oh, keluaran baru. Apa pedang, pedang, pedang keluaran gini. Keluaran baru, Bang Keren. Apa dong? Oh, baskom tanah. Apa? Paso. Paso bungut ini. Kenapa? Pisau. Oh, pisau. Gir. Gir. Seni dong. Hmm? X-Max tumasan. Pokoknya yang sampun kenyang raung. Hmm? Top. Maksudnya? Yén suba produk Yamaha, biar ni baru, biar ni lama, pokoknya Yamaha semakin di depan. Jelas. Benjang yén sampun rauh niku motore, titiang nunas tulung, ngiring melancaran sekitar niki ngonten yang mendung dengan gandeng penyeroan dua. Ah, udah. Mak? Cang aneh gitu. Aduh, balik. Nyanan yang cang gandeng menek nas motor. Yang lalu ben berpikir, Mak? Kan motor gede X-Max. Oh. Jadi cang ada ngidang, cang menek ke motor sing ngidang. Waktu bataku benjang dua. Hanya titiang undang tuh nih. Jeneng waktu, jeneng. Oke, Rai Padinga. Nah, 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 tuh di pamekas lo. Ada nih lantas sangi dewek icena galah. Ngaturang ayah ritatkala ada payu plekon cara jadi. Kan kengken-kengken lo. Liang saja kena jani. Rasa maweweh-weweh liang bayune dewek. Mapan ngedon lantasang pidabdab karyane lo. Bengong apa buin lantasang i dewek. Dijabut ke Tegalang cingak oleh Ratu. Peninggian Ida keluar tegeh. Saja bener buka raos. kéto né makada liang, bayan i déwék gaé ngatur ngayah ka puri Carangsari sing. Mapan i déwék uling désa dadi anak bajang. Nah, to pamekas. Mai lantasan ngaturang ngayah. Para panjak akéh. Nyén ada nawang para panjak akéh, to akéh dén lanang-lanang. Pasti to ada né truna. Bener. Nyén nawang dini lantas kacunduk ajak jodoh. Iya, Ratu Amat Luung ngaturang ngayah benyeman. Nunas jodoh man. Lah, raos. Durung. Iya, jodoh Ratu. Sapasira menawi prapti. Dong Déwa Ratu. Iya namoné té kadi rasa kejeran karyané di puri lo. Pastika suba akéh para panjak, para semeton, né malinggih joh, mara prasida rauh nyaksiang karya di puri lo. Jalan rai jua pedasan. Makin.